ya. Soka bintang tiang selesai megateng. Soka bintang tiang selesai megateng. Anak bajang selesai. Segang bé cang, cang ngeren ci magending, cang ka ngigel, dadi duga atin ci ban nglaib. Kénten lek titiang. Igel Palungguh Cokor Déwa kadi ulik-ulik cong kénten. Dulin, jani gending lén. Yan. Pok awet ci bisa. Madura. Wih, pok Madura. Madura titiang sampun. Nah. Mara orang Bali kadén sing bisa magending Madura. Ngapote wak lajare itangale. Ing majeng tante nale pada mele. Oh, nanya oling, oh, dek na, oh, Sampun, sampun titiang seken magending Palungguh Cokor Déwa. Ampun riki genah no. Jaja. Genah nika dumun. Oh. Ci magending. Nggih. Cang abianan. Orkes, orkes. Orkes, ampun, band. Ampun cang band kénten bé guling nanan. Nah, terusan. Ngapote wak lajare itangale. Majeng tante nale pada mele. Ana dali, oh, dek na orang majengan. Nah, mana pelit ini tuh? Tan sampun benah nika. Ampun daging wénten nak musik tin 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 tin. Tapi bah, ampun nak kénten. Nah, mangkin sané banget tunas titiang mantuk ring Palungguh Cokor Déwa. Nah, indik sapa medal Palungguh Cokor Déwa? Cai gareng bagus, sayang. Titiang. Jani kéné, suéra cai né dueg, sujatiné ngaé girang gelah. Kéto masagirang yadi. Cai tangkil. Ai, sané wau mantah pagaduhan titiang dados parekan. Titiang nunas sinampura mantuk Palungguh Cokor Déwa. Ngudiang to sang gelah nak demen. Inggih, banggang titiang angkel ngarin Palungguh Cokor. Iya, diastun cai néwék jani ngarekan gelah. Gelah nak demen. Inggih, raris Palungguh Cokor Déwa pamurian. Tangkil cai. Ah, inggih, inggih. Tundun yadi. Biasana tondén bangun kalian. Bang. Kemuji mana? Banggang titiang nadam samian. Nah. Raris, raris, raris. Kéweh gelah sesuunan nang lengah. Jani ada ariné masih poyok. Nah, apin kéto masih déwék lah, kal tangkil. masih. Oh. Ini ratu yang gedé-gedé matané. Wah, matan ci Betara gedé-gedé né. Oh, né durin yang to, yang ratu. Matan cang ngono bingat. Bener selong nah matané mborot. Tapi to kaya tayung. Montor matané. Oh, né sering ada tahu, kita nih, mana ada yang tinggal keliwat, keliwat nama motor. Kacunduk kajanten. Iya, patut disarang tiga. Yang kenuning, mana dicari liwat, malah kita kena duduk, Pak. Malah mingat, tiang mau igel-igelan, kanuning antuk linggih, puniki rabiné, punika yané. Ngawag-ngawag, kena. Adén né, adén, adén. Oh, iya, Ari. Bener. Ari nika, sing agung ini. Ari, Ari. Punika. Yang biané. Ada. Wong jero. Wong luar. Wong luar kan raga, sing parekan ya. Parekan, Beli. Uli kuring titiang kaula, Ratu. Saking kauripan. Né cai parekan uli kuripan. Aduh. Jelas uning lah nyamun di kuripan. Beda sampun iring titiang bedek tangkil ring anak lingsir. Mai, inggih. Jén yadi. Jatuh, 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 balik jebos. Yang menang. Tiga kayu ke sana kan. Pamit, Win. Ya, mau tak kirim, tak kirim. Prabu uli kuripan nak bagus ginjing, né. Nggih, jangan kocap, gatra, né. Yang muni, makin muni, né. Sebentar, barangkali, udah, dari sebentar. Nah. Oh. Iki Gusti Kiai. Ih, jaga kelawan bagus ya, adong. Wah, kenapa semeton? Niki wénten, niki pucuk pecinta ulam tiba, orang Jawa, oke. Cocok. Aduh. Nah, Ati dadi cai gangsar. Cai. Titiang ngingsir, Ratu. I Adi, ortané dini, Pak. Oh. I Adi uli Kauripan Bagus dini, Kang. Nah, sapuniki sampun kawéntenan Ida. Ampunang banget panguci, luya. Oh, dados. Beli suba nyaman Ida oné 5 taun. Bener. Né adin beliné. Eh, nu bajang. Bajang genteng. Iya, Ri. Au. Eh, eh. Nak sedeng, nak sedeng. Sedeng. Beli, beli aku sedikit gorengan, nggih. Biar ada suami mriki. Oh, patut tiang ngimpi iki santen, dia nunggu ya mriki lagi. Boleh nyumpena. Nggih, sampai tiang negak tiang ngimpi. Oh. Wéh, I Adi nak bisa ngelangi, bisa ngimpi. Wéh, negak bisa ngimpi, ngelangi wikan ngimpi. Ngimpi. Duh, ikan idoné aku. Bendan séda bisa ngimpi. Alah. Masemeton sareng kalih puniki. Nggih. Menawi sampun saking titah kawi, titiang sudah kacunduk ngiring beli sareng I Déwa. Acepan beli ayah tangkil ring lingsir I Ajung. Kalau ngidih adin beliné. Tawegan, mangda sepisan titiang matur ring ajeng anak lingsir, ngiring. Yén gumanti ka lukura, sareng-sareng. Mandek aset lah. Nggih. Terus, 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 terus. Yén suung pianak sing ada kena. Beli Agung saking Puri Kauripan mriki. Nika sampun tiang-tiang ya. Sampun apian to Aji. Mangke prasida aja tiang masembah ring anu uripane. Aji membantu ring Beli Agung punika. Jeneng genah suwe raris tiang banyak. Sida menawi titiang malih. Pun kaliwat niki. Nak nyepi sampun nampak, malih nangkin Galungan, malih nangkin nak nyepi. Terus titiang lakar nak nyepi kemon. Sayuwakti Ratu Agung Lingsir, titiang nak dalem ring Ida. Ulih titiang dados panyuwang ampun ring puri kakantun ten meniki to. Aduh, Mamuda nangkin Galungan Ida. Duh sumanang saya. Aji mula nyadia pesan ngetohin pianak tambengan janji. Inggih sira malih tiang sedeng tiang, I Agung sampun kayun ngalap rabi. Yén saja sangkaning syarat kayun Déwa. Duh, tiang utang aji. Nggih, nika sampun malih. Cingak. Ratan malih. Né maka cihna sida aji bakal naut nyén kayunang Ida. Nggih, mangke kan melem, pun, pun. Yén sapunika titiang parekna ulah siki nggih. Dija nang ane matane gedé-gedé kalih nika napi? Oh, iya, to. Nah, ada cerik gasnya, ada nih. Ada pas kenten kenyat ke bengeng. Ampun, ya, matur, ya, Aji. Wénten tamiu, mangkin Aji kayun nrima yadi. Untung udah sing nang mai patangkil lah mai. Beli ngalih. Nggih, beli ngerah. Iki Déwa nyén. Dong, Pak, aja beli. Aja beli nang jalan ya. Aksi sembah pangastungkaran tiang. Aduh, tawegan. Opo-opo. Nih, nih, nih cening mirip Arjuna. Wih, ada lagi Arjuna. Perawan. Wah, opo-opo. Jangan gitu. Lan, jangan wani kena jadi. Lanang melinggih matimpung. Eh, kali ekor. Ai. Pak, sisip pamitang duka. Sampunang mengah duka, ampurayang, titiang madrebé parekan kadipun nénten keni antuk tata krama tata sila. Ya. Né té jani sepuh rauh cening né. Nadak kadi rasa kayuné Aji. Apa mirib ada pabuat ané bakal tunasang cening kapining Aji. Inggih. Mamitang lugra matur sisip. Pakawanan kadi pranagata titiang parek tangkil tan sios. Titiang gumanti ngiringang raos ipun titiang. Jagi nyumekenang daging sewala patra sané sampun katur riin. Uyung nari sampun polih kawacén. Cening, yén buat surat Hyang I Déwané, sing isiné tuah ngundang Aji mangdané prasida Aji ngrauhin nyaksinin yadnyan I Déwané. Nggih, suba. Titiang wén kanti saat nyumekenang. Nah, né té pamekasné. Ada milih, ané kuangan ada né dini, anggon nak cening masih nglarang. Nggih. Amangkinan mungguing daging upakara makasami sampun puput pungkuran menawi wénten kekiranganipun janten singgih ajung beli sareng sami praya sungkaning titiang sampun. Ning, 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 gitu, ning, ning. Wédang, apa ngajak lén-lén, ning. Tapi dari anu wédang, ning. Puniki, Adi. Napi? Sampunang. Ampunang, Beli Agung, sampunang. Ten, ten, ten. Pengayang di abos-bos. Wédang kan kaya susu. Pungkuran, pungkuran, Adi. Dua ketaluh, kan. Sapuniki, Ratu Ajeng Mbok, sinampurayang, tiang nénten polih asué, pedek tangkil iriki, duaning kantun makéh siosan sané déréng polih tangkilin titiang sapunika, makadi irika ring Tegelang, ring Singasari, ring Medang Kemulan sapunika. Oh, mangkin pacang matilas saking. Nggih, rahina mangkin mangda puput sami punika puput mangkin. San. Ya, tuh, ya, bos. Bu, mangkin jadi ya. Mangkin sampun pacang pamit. Punika ke Medang Kemulan, Ida Hyang Aji, Ida Sang Hyang Pertangga Dipati sampun suruh. Pertama raris piatur mangkin. Tiang sampun mapasenter, Ratu. Yén kéto nyén batos sawengi, paling titiang semangat. Beli ajerih, sing tawang nyén ujan lantas metemerang kacap jalan. Oh, niki nang tau kaya mriki, prarapan beli. Ampurayang, pungkuran beli mawantang pacang tangkil. Boleh kalah ya, tapi nginep ini sih. Nggih, boleh kalah, kirangnya. Apa yang bisa nyap-nyap? Abeh. Mara ada nak bagus tuh jadi nyap-nyap netnya. Namun timbul sih lo nih. Nyak cik nginep itu. Yan, nak sedikit lemah. Yan lo. Ning, pakai dua. Eh, lo. Selama sing bisa ngabo dewek. Kanti tandang ibu nih. Ini ya jelek ke kadé no. Barang tandang, barang sing kanggo ketua artis. Yang kota, yang atau raya, kan, rezeki. Ning, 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 ning. Jani cening mapamit. Suba karuan siring sabida Sang Hyang Surya. Baya lantas di pian ni. Sing ngaji, sing ngelah tongos. Kéngkén lantas pangupah panjak-panjak. Panjak I Déwa muang panjak aji. Sing ngaénang I Déwa, sing ngruang pianak. Ayu nih. Inggih, mungguing pasuécan ajung suksmayang titiang sakéwanten indiké sapunika makawanan aditu atur titiang sané wau mangda sampunang puniki ngawanang kadan kasép tangkis titiang jagi tangkil ring para ratu sané siosan. Ampurayang pisan. Punika. Yén suba sing dadi pangolin aji, kéngkénang nya. Inggih. Mangkin jeg puputang sampun. Nggih. Jalan. Madah. Labda majalan cetini. saja nyarat Pura Déwa. Tapi wau niki. Ada kepan wénten éling ring angga. Ngiring mantuk angsa-angsa. Sing luung dén bayu ulah jak dini sang makoldep. Napi? Soléh. Soléh napi? Yén alih biasané bulané sing uling kangin. Betul, betul. Né jani ngudiang dadi uling kaja nadanin bulané. Dados wénten sasi saking kaler, nah, ten wénten asapunika. Napi? Wénten. Napi kios, nah? Dan cara taden, kenyung manis, kasar, matur trawat, Déwa Ratu, cek ngilang-ngilang. Mangkin, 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 mumpung. Wéh, Bang, Bang. Énten dadong titiang, pang mateng udah panak. Wéh. Boleh, Cang. Gempak pak keni aji. Colek. Colek. Wah. Macam kepentingan kénten atur. Yang suni énggal mati, yang brok-brok énggal kali sing mati. Setongkring ya, setongkring. Apa orang setongkring? Ada. Bulan ini jadi tunas yang gerayang. Dija ada bulan. Wah, apa? Aja ada bulan di samping kalur aun. Woi! Aja orang keliru. Awak-awak diri, Bang. Kekayun Bang Haji, kayu ini unik. Sangkan laksana muang sepeng kene kena Bang Haji Cindra. Né cening ada kayun déwané kapin pianak kan. Sayuwakti papirsanian. Jual! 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 Bang Engal! Oh, napi malih sampun wénten baos kita beli. Lugrayang beli. Yari jagi tunas titiang. Yani. Wih, bebas. Jual. Awangan tu kalau gedé. Menicén ida yari mantuk penguripan Kurawa sampun padha beda gelah. Suba makelo. Sira wastané. Ini pada jani tintin. Sira apa kegelan diri? Ah, siap, sing didong orang. Yé, no gelas ini yang lain. Inggih. Pradé sapunika ten sinarengan. Titiang masakapan beli mau iwah niki tojak puput sampun sareng sami. Ya, menika jadi sih. Ya. Dilingah kepelak Aji tah mengah jani. Inggih. Kani sing kéné pamekasnya hati ini ning. Nah, ning cening pianak Aji. Aji suba tua. Dani Aji nak doyan dongok Aji nututin pianak men kéngkén cening. Yén suba sangkan Ida ada masih kayu gini kan. Kamu gue Aji. Men ada kayu Ida ada. Nggih, sakadi atur titiang sané riyin. Santukan titiang sué san sampun bajang puniki. Yén ten titiang ngiring kayun Aji, malih pidan titiang polih kesempatan. Mangkin sampun mumpung wénten titiang asa titiang. Boran, Cang. Adén Cang sedang buang. Sedang buang. Tapi kaya nang di tiang. Ya sampun ngedang buangan nang rereh nang rapi. Lagi bangsa jubang tadi lagi. Neng, wih, gedé nang mai. Dadi kéné lantas ada nang mani buang, pang sing cening nyempulungin Aji. Men kéné nang Aji ni ada ni boleh. Serang Aji. Temangan titiang napi ya sampun diadi. Busan kadén Yadi matur, napi ja antuk pesuang kesaktian Aji kéto dingeh tiang. Dados matur kénten, matur kéto Beli Agung. Sing jorah-jorah. Nah. Buang. Beli yén tiang mapamit, beli ledang di puri. Juang. Ya, juang. Tiang. Yén suba tuara dadi pungelin Aji kayun I Déwané. Mula tuah cukil megaten ané madan sih, sinah bakal matemahan kali. Ganteng sia dadi pinyugang mirip-mirip megaten Aji. Nah, tujuan ini. Lektekang Aji pada wasan. Apa buin lantas? Rauh cening mai, mukanang yadnyané Déwa. Jani kéné lantas cening apa? Né pianak Aji. Wuk yadnyané Déwané. Aji lantas kecil ngranayang wuk. Yang sapunika antuk mapikayun nénten, Ajung sampun kalintang suéca, asung lugra ring titiang, indik irika bengayang, titiang pacang wekasan, titiang jagi matur ring titiang. Ipun titiang sapunika, mangkéné sapuniki, yén ten minab wénten pamargi ayu kadi mangkin, minab kamar titiang kadi masekolah. Amung medeng kemuna sapunika. Nah, nah, nah. Nah, nih. Sat melali malu kemu. Nah, manupan di subane ada pada wasa. Iya. Adung lantas. Pisungan Aji kelawan biangé Déwa lingsir ditu. Aduh. Nah, nah. Mangda manut upacara Ratu Ibu. Inggih, inggih. Inggih, ada semua. Yén punika, Aji ledang ring puri riyin. Titiang pacang mapamit, ida-ida Ibu Agung, kula sampun koreman. Wih, itu sing parak-parakan. Pisang, betonyen. Inggih. Itu kayaknya kapah luas tuh, mau jalan, nak sing pati ngeluk. Nggih, bagian, bagian, sampun bagian. Parak, nih. Aji, panyeroan. Bagian. Parekan titiang mangda ngiring Yadi. Oh, Bang. Nah, samirengan malih. Inggih. Arta brana sing ada nyén pabekel Aji Kapin Déwa nah banyak. Parekane kareng kepiyung ngiring. Oh, sami. Nyén niku angon banyak kata ada. Iriki ring papan tiang kenal tiang suécan Ratu Ajeng. Kayang tiang jagi pamit. Inggih, inggih, Ratu Ajeng. Kairing antuk I Ari, waluya celepa polih pamor. Ah, itu rumasane Adung. Oh, oh. Yen alih di pewayangan nih. Lepa mandeg apa ketenae? Sekadi Ida Sang Hyang Semara. Mesane? Ngaduk Sang Hyang Rangda. Ah, cocok. Sang Hyang Rangda. Sang Hyang Rangda. Sang Hyang Rangda. Semara Ratih Nyalantara. Semara Ratih Nyalantara. Kalau jelek. Hah? Jelek. Jelek, jelek. Jelek, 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 jelek. Cici, jelek, cici, jelek. Jelek, jelek. Yen to? Jelek, cici. Jelek, jelek. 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 Masih sing nganggon gelon. Cita panak jeneng. Oh, iya, orang aja. Niki kalau bakal puri jangan setuju. Becik kan kalau mau duwe rayo nu dia ngelah rayo nu pasir kene. Awak, awak, masih rasa, ingat? Ayunan pasir jelek. Jelek, ci sing kal anu, nak telan. Titiang tan setuju. Setuju. Tan setuju, titiang. Nah, amen ci sing setuju, jak mekat. Nggih. Jelas. sing kuang. Titiang pamit. Pamit titiang saking mangkin. Nah, cing dulu pamit. Ya, pamit. Ya. Nah, nah, nah. Akéran, tiang mau pamit. Ya, kedua lagi ngambil begini, tiang mau sembarangan. Men suud, apa nih, Dék? Nu ingat-ingat nih. Tiang mau pamit. Nah. Pamit. Beli Agung. Ada layah cacing biasa. Betul ya, melayang kan yang balakan beli. Waduh. Jelek, jelek. Ya, aduh, aduh. Menang, menang, menang. Nah. Hati-hati. Kenapa, Beli? Ngiring, ngiring, ngiring. Ngiring, Bapak, ngiring. Cik, cik. Titiang ngiring, titiang ngiring. Niki sampun parekan. Ya, sampun ngiring. Ayo, jatuh. Lawan, lawan. Hyang Déwa dadi makelo pesan luas. Yadiastun beli nénten wénten malih ring sampingan. Indayang aksinan dari munis. Riantukanipun sampun utus titiang mrika tangkil ka Matawa Pura. Tegegelan, ka Singasari. Riantukan doh pisan dumadi pamargin. Dumadak ledang pikiran titiang. Ring demi melinggih. Ibu. Aduh, Beli. Sing ngomong kena ibu ini. Sajawaning slamet rahayu pamargin titiang nggih. Ida nak lingsir yajung irika ring Matawa. Asung nugraha ring déwék titiang. Riantukan risampun titiang kapetengan, tan dumadi kaicén bulan pinaka suar pinaka sundih, Bu. Ih. Nggih. Awanan titiang nak polih kadi anu plak. Ban gelem I Déwa kaditu. Oh, ban kenyal I Déwa mirip. Sampun sapunika, Bu. Piah. Makeber manambung, mangulayang di duur ambuné. Kemudian, Bulan maganti. Tan wénten samian pada. lemuh, molah, nyangat gading, nirus kejaut. Eh, nirus kejaut. Sledek kali tatit, kenyung manis, kasor madrog, Déwa Ratu biri. Kemudian to I Déwa kéto, Ning. Lén peluh I Déwa né kéné nyacak. Tegtegang bayuné jeg cara nak muda I Déwa teka, Ning. Pang seken, pang jengker, jeg kali dot hari, Bu. Aduh. Aduh. Ning. Tegtegang bayuné I Déwa né. Makin mun pirang. Rajapala ngantén ngajak dari kén Sulasih. Blés lekad pianakné muani, Durma. Tiang ngantén ngajak dari mangkin. Tadi luh pianak pidan, tuh, I Déwi Durwini. Ning, ibu ngidih kén I Déwa melang-melang bayun I Déwané, Ning. Lek atiné tamiu pedadi pada laut. Ngujang lek. Ning. Tamiu bakat lek kén pamekasan tiang ampun demen liang tan makadi-kadi mangkin. Secara nak buduh I Déwa teka, Ning. Wah, duh. Ija ada prahara bulan sida pan I Déwa nyujuh, Ning. Ibu tan percaya, jegégné kadi bulan, lamun Bu tan percaya mangkin rereh tiangé. Wénten becik nyen nggih, pejebos makesiab, Bu. Tumén nyingakin anak jegég, bah, lantas kan. Becik nyen, ayo nggih, mangkin rereh tiang. Kenyung manis mangidani. Oh. Né bulan I Déwa né. Niki sampun. Bulan mataun. Sing bedaya ibu ngajak, I Déwa ngajak bulan ka kéné satu. Tadi kéto sledek bulané cara sedek. Lihat. Eh. Sira ninggal cara sunat lihat. Berat né jreng-jreng bulan kalong ibu né ratu, udah bangun nyeledek mai. Ratu lingsir melang nak, dia membawa saja ngawak-ngawak. Anu nak anu, bisa nak lingsir kéto nyau. Ih, pun beli niki. Nggih, nah mangkin langsung nak matur nak yang. Sang lugra, matur sisip. Yang sampun, nai, matur nai. Sampunang ibu majar ibu. Mangkin titiang sampun mantuan ibu. Mabading, mabading. Nggih, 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 nggih. Boleh to? Dumin mabading. Nggih, boleh nika. Nggih. Kadén nang daruntak. Ibu. Ibu Agung, minta maaf. Sané wau, nénten patut nika Ibu. Né mangkin, Yuktiné, titiang sampun Yukti, mertuan Ibu. Mantu. Aduh, mantu nggih. Matua, beno, matua. Aduh, beno. Ini. Mansan ida wong ada rabi ke kene. Apa napi, Bu? Aduh, udah calon nak nyam-nyaman. Iya. Ini udah ibu nyam-nyaman. Adi sing beneh angkuh kéto raosé jak ibu nih. Nggih. Sané wau iwang. Tumben-tumben mriki ten kadi rusak. Sampun mangga riyin. Mangkin titiang sampun nangén ibu mantu. Yan tikéto sing jak ngiler-ngiler tiang mana, Bu? Ngiler-ngiler angkuh aja. Mangkin sampun napi? Jadi Déwa cara mabading penyingak Déwa, meni ayu ratih kakudiang Déwa nih. Yén monto sumekan Déwa ngraos denger ibu. Déwa sing kudu lakar nadua para nih jani kéngkén ngajak nak nyemai. Sampun napi jani? Menang, nah. Déwa. Niki menawi bukan titiang dereng bongol nggih. Tapi udah beli nguluk-nguluk titiang niki. Tapi bahas buat beli nih. Sampun beli ayu ratih ya. Tan, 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 tan. Tapi tiang mau pamit nih. Tan. Tapi tan. Nak I Déwa cara ratih nak kéto. Tapi cara ratih nak kéto tan masih beli ya. Tapi menang. Sampunang les iwang pengantin, sayang. Ah. Menang, menang. Yuni kan sekali balas ibuan beli nih. Kan gimana kita? Tan. Tapi. beli karena sayang. Bu, dong yang monto, tiang jojoh gumi, selak panggung, selak jurang, peluh pidet tiang dani, bukan riki jeg ngenah pelat, iraga lingsir. Ibu dadi nganggén, nak tiang kan nganggén. Terima nggih, naé. Menten kali jangkung nggih. Sepalan butan repot tiang nggih. Pengayang kok. Beli, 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 beli. Pedih basang kentung nasi tuh. Aduh, doh, Neng, doh. Ibu ngerasa pianak lé. Bang, bang. Kentung ibu né. Ngoyong, Neng, ngoyong. Bang, bang. Ngoyong, malu. Iya, iya, beli aku ngedong raga. Kanggo Andri Dora dia. Nah, Neng, ya, Ibu, Neng. Nah, nah, Neng. Kudiang Ibu bening. Apa né déwa nak tresna, nak kéweh, nak begaden sih. Né ja koné juang I Déwa, adin I Déwa 5 taun. Yén I Déwa mula demen, Ibu demen masih. Wah, kénten mara sayang. Sayang Ibu. Siapa napi, Bu? Asa maang Ibu, né ja Ibu mara ngraosang nika. Bah, nénten nyandang baosang nika malih. Titiang, non. Kalau Ibu Agung duéna, kata punika. Nah, Dek, Ibu nawang I Déwa kenyel. Nggih. Apa nang melejo medong? Tiang pelopor kene, Bu. Ibu nawang I Déwa patut mesisian. Nggih. Ya, Bu, Ibu, Ibu. Ning sayang. Mesiran. Jangan. Nyak alah mian dagang tape, eh. Tumbén nak gelah nak pikir. Cai yén kéngkén yén jeroné yén nak kéngkén ini no. Dagang di dija jatiné. Tiang uling dirah. Itu saja rumah jero. Nggih, tiang uling dirah tungkul ngurus rudal Sekud dan nemé tiang mungkin. Nang bener-bener ya raga ning ngraos. Ah. Raga ning. Tiang Madé. Madé. Nah, Madé Gareng. Madé Gareng. Ah, mulai. Umah di dija. Umah tiangé pemesenné lek suang. Umah dija sing nakonang pemesuang? Nggih, umah tiang saking mah. Oh, parek, parek. Oh, parekan. Nggih. Setonen ci mekat. Uli mataun pura ci, bo mirib Basuki. Bo mirib ci Basuki. Pun, Basuki, mau bersih langsung. Oh, yén kéto sing kena kan ngingetin dagang tape orang ci. Jangan tuh kue tenangan kancil. Ban cai nawang jelas suara naraswariné. Paling gue cakap dewa. Bener. Kaken bau apa? Kaken bau. Nawang, nawang. Kalau calo cuma munyi patu anjing, munyi cara di mata pura. Nggih, nika ten mentah. Kadung titiang dados parek kan. Yén mula saja, cai uli mataun pura daru. Yang saking mataun, kalau sayang titiang. Oh, sayang. Uling cenik titiang marang ngantos mangkin. Oh, uling malu. Kanti truna mangkin. Ah, cai mirib suba nawang. Kéngkén seorang arih. Pamargin Ida Hyang Agung. Nun masih pernah semetonan gelah ditu 5 taun sing suba antar benci. Ampun, samian. Nyai, samian. Ida Hyang Agung lah, kapan kodak lan apa perlu sing saya tangkil. Ampun, Ida madué uga. Nggih. Masih beli nakonang lagi anak. Apa, toh? Tadi, tadi. Milian-lian nika ampun titiang pakai, no. Sing yo gitu. Jelék ditu di mataun pura dini di korepan nak jelék. Oh, patah. Apan i cening ditu di mataun pura nak suba dadi mantun lah jadi. Dados siki, dados. Bener. Pang tawang lah. Masih kéngkén pamargin Ida Hyang Agung ditu di mataun pura. Sing suba sekan-sekan awal. Sampun, sampun. Sampun aja ketapin. Ah, samanggihan mriki tongosné, semut mriki tan samian sampun keni meniang. Inggih kawisésan Ida Nu cara mantu. Tan dados orang-orang. Sing dadi kéto. Yén mula cai subakti kapining Gustin ci uli madaum patuh masih bakti kén gelah. Kéngkén? Sampun niki ten Bagong Ja. Kéngkén? Sesuunan titiang rika ring madaum ten nenten. Bener, kéngkén? Wih. Sakti. Niki sampun. Sesuunan titiang sané ring titiang mriki. Oh, cening madaum. Ini ada Agung Istri. Kéngkén ya? Wau di puan. Yang di puan. Ngigel. Dija Ida ngigel? Rika ring puané. Wau wus ngigel. 16 kicep namati. I cening uli madaum pura, nggih, mantun gelah. Nggih. Tuak ngigel, woi, mati. Nggih, wau wus ngigel 16 kicep. Kéto amat, jadwal cening ngigel. Pernah suba mai kakorepan yang ngedéngang ngigel cara ibusan tinggal gelah, cek likan, cek tan wénten nyai nang. Nggih. Wala kéné, Ré. Yén mula saja nikaing jati cai subakti. Tundén pesan Gustin ciné. Dong pesan, ya. Kéngkén éngah-éngoh igel liané di ngawénang kucitné mati ditu di madaum pura di ngedéngang mai kakorepan. Kéngkén laksanané né darma. Ané melah to sandang. Pang sida kaconto, dini sing kadén panjak lan di korepan. Kéto pangaptin gelahé tua. Kéwala. Yén ada dingeh gelah mabukti, ya. Kanti panjak gelah dini di korepan. Mati ulian laksanan Gustin cainé. Tan pariwangné, ya lakar majekjek. Dadi caru dini di tanah korepan. Nah, kéto né pangaptin gelahé, gelah nak ngwerdiang panjak dini. Pang sida rahajeng panjak gelah dini, pada kéto yén bikas cainé nyén beli polah. Matuh tingkah madaum pura, cai. Aduh, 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 mati, mati, mati. Aduh, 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 méh Ratu, bungut apa koné néné? Bén besekné ci pang nawang, ah. Yén dini di madaum pura nak setata ngrastiti bakti, yén ada né corah lakar mamurti. Sing ja makelo ya maurip. Pang tawang cai bena besik keneh gelah. Gelah sing suka jadiné pembantu jak Gustin ci. Aduh, mémé Ratu. Dadi bakat orang-orang, dadi. Mati beno. Nah, kéngkén pengantin. Gadah. Sekala gedé bené. Iraga bakal kaduken kén dané Gusti Patih Agung. Yén di montoné seken pisan suba baos dané. Nyai ngiringang Gusti Ayu ka puri, melahang ngiring. Sing dadi sledat-sledet. Nggih. Gusti Ayu. Gusti Ayu sungkan nggih. Yén ten sungkan, sakéwanten sakadi besuk pisan. Ngiring ajengan ngiring, tiang sampun bosan ring parekan. Tiang kadén makéto, Bibi. Bibi kémanten. Yén Bibi seduk metuah latang maluan, tiang dot bareng-bareng ngajak ajin tiangé, Bibi. Yén titiang lumunan titiang dados panyeroan, ten dados, Gusti Ayu. Sing kéngkén, mau ja Bibi maluan. Gusti Ayu, mriki aturang titiang. Ajin Gusti Ayu nyanan wengi wau rauh. Wala masih makita, Bibi. Semangat niki. Akéh kali patut-patut. Apa itu kayak Bibi? Ya, itu oke. Ah, dagingnya tapi ya. Apa salah, Bibi? Kan salah. Ah, seru dagingnya, dagingnya. Sini, Bibi. Orang gedé, Bibi. Diolah, Bibi. Mangkin, nggih. Ah, mriki, mriki aturang. Nggih, nggih. Gusti Ayu, niki rujak. Cen, Bibi. Cen rujak Bibi tidak énggal pesan ya rujak Bibi. Napi ten wénten, nah. Titiang durus ten makarya rujak. Titiang ten ngelah napi. Bibi mau beliang ke Bibi. Di petén galangnya ada pipis percuma Bibi. Tiang yang di mana ten wénten dagang napi. Nak pasasane woh-wohan mangkin. Ayam, ayam. Kan wénten niki titiang ngeras. Gusti Ayu sampun uningin titiang mangkin. Wau aturin ngajeng. Duka ngedebros ring titiang. Apa tawang niki? Wau aturin rujak, mangkin ica. Pasti Gusti Ayu nak sampun niki nggih. Sampun kéngkén. Sampun. Sampun. Sampun nggih. Di pradéné saja kéngkén. Demen titiang, titiang yang ngemanokan Gusti Ayu. Ah, Gusti Ayu. Ané lanang napi istri pacang kakaryan. Apa dadi tagih dong waniné to? Apa dadi tunas ring Hyang Pramakawi? Ten wah paican Hyang Pramakawi. Iraga dadi manusa nak